laverite, enn exanp bien for konsernan laverite, e dernie, laverite fer viktwar toultan. Laverite toultan triyonfe. Alor, sa set pwin zordi. Pa long, selman, ti pwin, sa pa gagn pa, sa tablo ranpli zordi. Set pwin, premie lobzektif, ki lobzektif sa program la? Deziem, signifikasion di mo al-haq. Trwaziem, kouma pou viv avek al-haq. Katriem, anpes trouv laverite, ki kiksoz ki anpes enn dimoun trouv laverite, trouv al-haq. Parski al-haq, al-haq vedir laverite, le vrai, al-haq vedir laverite. Le mo haq mem, kan nou servi le mo haq, vedir laverite. Ki vedir, خلق السماوات والأرض بالحق. Li finn kre bann lesiel e later bil-haq, an verite. Ki vedir sa? Lexanp, enn lexanp pou montre kouma eski laverite, bizin laverite a tou pri. E setiem, laverite fer viktwar touletan. Al-haq, li fer viktwar touletan. Touletan. Pena sorsie, mo pou donn zot prev sa, inshallah. E sa dernie bout la, sa finn ed mwa boukou. Sa dernie semenn la, mo dir, la, nou ti pe explik al-haq, me pas enn ti kout enn tes laverite enn semenn. Mo rakont zot enn tipe ki'nn arive. Alor, tousala ansam. Zot avek mwa la, bann frer? Sa va ale? Ok, nou koze, inshallah. Ki nou pran zafer lobzektif, lobzektif sa program la zordi, ki lobzektif ena? أن تحب الحق, ki to kontan laverite. لو أنك أحببت الحق أحببت الله. Parski kan to kontan al-haq, kan to kontan laverite, to finn kontan Allah. Viv avek laverite, dir laverite, pli inportan, vinn bann partizan de laverite. Kone ki sa? Vinn bann partizan de laverite. Laverite, ke laverite, rien que la vérité. Sa, on dit sa, ki dir sa. La vérité, que la vérité, rien que la vérité. Enn Franse ki dir, mo bliye so nom. Mor avek laverite. Donk, viv avek laverite, dir laverite, koz vre toultan, hein, sa ki nou pou, lobzektif, sa ki so. E sa ki pli inportan, to kontan laverite. To kontan truth. Ah, to kontan laverite. Eski nou kontan laverite? Hein? Nou kontan laverite kan verite la pa lor nou. Souvan defwa sa. Ah, imam la ti lor mwa sorti. Pa ti lor twa, li koz enn verite lor twa. Se fini. Sa, se kiksoz. Kifer mo dir sa? Li pa posib ki enn dimoun pe lir Koran, pe al fer hajj, li pe donn zakat, pe fer namaz, e anmemtan li enn koronpi, anmemtan li pe aksepte bribe, anmemtan li pe donn bribe. Mo trouv sa pa kole, sa ne kol pa. Pa mars ansam sa. Parski si to lwin avek laverite, to lwin avek Allah. Si to lwin avek laverite, to lwin avek Allah. Parski Allah, li al-Haq, laverite. Deziem lobzektif, ki to vinn enn, tann sa parol la, tann sa bien. Ki to vinn quelqu'un de vrai. To vinn vre. To konpran sa mo dir? To vinn vre. To vinn enn dimoun vre. Ki sa enn dimoun vre? Ki vedir enn dimoun vre? Ha? Sa fer ki vedir enn dimoun vre? Fer. Lot repons? Enn par enn. Pa virtiel. Li pa? Pa virtiel. Pa virtiel. C'est bien, c'est bien, ouais, c'est bien. Pa virtiel, ouais, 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 pas mal. Ouais. Lot konsepsion, hein, mo pe dir enn dimoun vre, to vinn enn dimoun vre. Ah, mo pe dir enn dimoun reel, mo pe dir enn dimoun vre. Pena dout, ouais. Pena dout lor limem. C'est bien. Onet. Onet, ouais. Dir touzour laverite. Dir touzour laverite. Nou vinn enn tigit mintnan bann kiksoz ki mo ena avek mwa isi la. Zot pe dir zot bann repons, mo pe dir zot bann repons pa mwa, tre bien, alhamdulillah, zot defor, mo kontan. Premie repons ki mo mete isi la, mwa, pa fer aparet kiksoz ki to pa ete. Enn dimoun ki pa vre, li fer aparet kiksoz ki li pa ete. Par exanp, enn beta ki aprann din, fek koumans aprann din. Mo gagn sa problem la dan lepase avek sertin bann dimoun. Li fek koumans aprann din la. Li fek koumanse la. Li koumans tir fatwa. Li fini vinn mufti. Yer inn aprann alif ba. Zordi li pe dir قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Hada haram. Hada halal. Yer koumans aprann alim twa, zordi pe dir fatwa. Ler dimoun poz li kestion, li bizin reponn, kifer? Finn vinn mufti sa. Li onte pou pa reponn. To fer paret seki to pa ete. To pa enn dimoun vre si to fer sa. To konpran mwa, to swiv mwa? Mo anvi ki to vinn vre. Enn dimoun kan li pou konn al-haq, li pou vinn vre. Li pou vinn tomem. Mo'nn kapav aksepte momem, kouma mo'nn konn sa, mo'nn kapav aksepte momem. Aksepte seki mo ete, mo res momem. Sa, vwala, vwala le mo. Mo res momem. Mo res seki mo ete. Mo pa deklar plis ki sa. Non, mo res seki mo ete. Mwa, enn dimoun telefonn mwa, demande, be, we, enn bay malad la. Me kouma kapav travay la pou telefonn mem? E se travay la pa fer sa. Se pa enn dimoun fer li pourtan. E non, pa fer travay la. Enn fwa koumsa, zot konn sa ti garson ki apel Akmez la? Ti perdi dan Kan Safran, zot tann parle. Ziska zordi, 10 an inn arive. La, nou zwenn so papa samdi, so papa, normalman, semenn pase, li gagn 18 an. Extra penib pou sa papa, mama la. Mo'nn zwenn zot, extra penib. Zot telman papa la avek enn douler, telman semenn pase, sa garson la ti gagn 18 an. E ti mo zelev sa, ti dan madrasa avek mwa. So papa toultan ena rekonesans anver mwa. Telman kone osi so ustaz, mo dir, me malerezman, kot li ete, sa ki kone ki fatig zot ladan, zot pa kone kot garson ete. Zot pa kone si li vivan, li pa vivan. Anfin, bref. Ler finn ariv sa, li finn perdi, zot demann dwa pou li, hein. Zot demann dwa pou li. Mazine zot demann dwa pou li, inshallah. Zot tou parey, zot gagn ti lokazion, zot demann tipe dwa pou li, sa garson la. Ok, kot li ete, nou pa kone, me fer dwa. Pou mama, papa la kapav, on dire, ti fer nou sa problem la. Ler li ti fek perdi, enn kamarad pou mwa vinn get mwa, dir mwa koumsa, "Adil, to pa kapav gete kot li ete?" Vous savez, vous avez pas envie de ça, mo anvi, se ena bann pouvwar sa la. Taler la, si mo dir li met 50 000 lor latab la, li mete la. Li mete so 50 000 la. Ti mwa, kan to kone enn dimoun, ena get enn dimoun, dimoun la, li dir koumsa, li dan Swazi, enn lakaz zonn. Me nou pa pe kone ki lakaz zonn sa. Mo dir li, boug la, li kone la, li dan Swazi, dan lakaz zonn, li pa fouti dir twa ki lakaz zonn sa. Me to pa trouve li pe kokin to kas boug la? Mo pa fer nanye. Non, non, pa fer nanye, non. Non, pa fer. Me res o haq toultan. Pa fer aparet kiksoz ki to pa ete. Non, pa fer sa zame. Pa rod deklar plis ki to ete. La, enn dimoun vre, se ki li res limem, to res tomem. Lot kiksoz, koumsa mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti et kestione, enn dimoun ti poz li kestion, kan eski ler pou arive? Kan eski saa? Mata saa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Idha duyyi'a al-amana, fantadhir as-sa'a." Kan amanat pou et perdi, kan pou perdi amanat, onetete, be atann ki ler pou vini, atann ki Kiyamat pou vini. Lerla bann la dir koumsa, be kouma eski lonetete pou perdi? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Idha wussida al-amr ila ghayri ahlihi, fantadhir as-sa'a." Dir kan lotorite pou et konfie a bann dimoun ki pa kapav tenir sa responsabilite la. Kan, on dire, lotorite pou vinn dan lame bann dimoun ki zot pa kalifie pou sa. La, atann, atann Kiyamat. Mo pa kritik personn. Sakenn get enn tigit otour, otour. Get enn tigit dan boukou nou bann sosiete islamik mem. Pa bizin get andeor, get dan nou bann sosiete islamik. Get sa bay ki pe ansarz, ki prezidan sosiete islamik la. Get enn kout so konesans, pa li pe fer zefor pou gagn konesans. Oubien, kouma dir, limem alif ba, dir, vwala, me pa gagn letan, tro boukou, tro boukou ka sosial. Je suis dans le social. Koran, pa konn lir dan sosial. Incroyable, sa. Lerla ki to pou fer domine avek dimoun la. Get enn tigit. Bann dimoun ki deklar sa ki zot pa ete. Amanat inn perdi. Être vrai, c'est quoi encore? C'est quoi être vrai? Aksepte to erer kan dimoun montre twa to erer. Aksepte to bann defo. Aksepte ki to pa enn anz. Kan to aksepte ki to pa enn anz, se ki to aksepte to natir. Parey kouma enn fwa enn dimoun dir enn zoli fraz, dir koumsa, "L'homme n'est ni ange, ni bête, ni animal. Si tu fais fais l'ange, tu seras animal. Si tu fais l'ange, tu seras bête. Pa rod deklar anz, pa rod deklar desandan Jibril alayhi salam. Personn pa koumsa. Aksepte to bann erer. Enn dimoun ki vre, li aksepte so bann erer. Vinn, to pe dir mwa enn erer, met so latab, nou aksepte erer la. Trwaziem kiksoz, napa pas to lintere personel avan laverite. Pa pas, si ena enn balans, isi ena to lintere personel, la ena, la ki ena laverite. Fer an sort ki to lintere personel pa pez pli lour ki laverite. E sa, kan nou trouv sa? Dan period eleksion. Dan period eleksion, nou trouv sa bien. Bay ki li pe rod so lintere personel la, li pe travay pou enn dimoun, dimoun la enn dernie voler, enn dernie malprop. Konn so lavi, bay la, bay ki pe travay pou li la. Hein? Enn salam la sa. Zot kone kalite sa dimoun la ete. Me selman, zot kontign travay pou li, ki fer? Pou zot kapav gagn kiksoz apre. Kontign sa. To pas to lintere personel lor laverite. Laverite, se kwa? Se sa dimoun la enn voler. To pa gagn drwa. Enn dimoun ki to kone li enn voler, li pou koup enn kas kan li mont laba. Twa, to pe fer dimoun al vot li. Fer atansion. Fer atansion, to rann kont pou sa enn zour. Fer atansion. Get bien ki nou pe fer. Bann frer, vwala enn tipe ki lobzektif azordi, ki to kontan al-haq, to kontan laverite, to kontan viv dan laverite, to kontan ki laverite, rien que la vérité. Sa mem tou. Sa kontan nou, kan nou sorti la azordi, nou dir kouma, Alhamdulillah, mo'nn vinn enn dimoun ki vre. Mo'nn vinn vre azordi. Mo'nn nepli fos fos. Mo'nn vre. Subhanallah. Se telman inportan sa. Signifikasion de al-haq, du mot al-haq. Ibn al-Athir dir koumsa, هو الموجود حقيقة. Al-haq, kan nou aplik li dan Allah subhanahu wa ta'ala, haq vedir laverite, me al-haq mem kan nou aplik li dan Allah, li vedir al-mawjoud haqiqatan, celui qui existait vremem. Si mo ena pou tradir sa pou zot, celui qui existait vremem, celui ki vre, celui ki vre. Celui ki pa bizin okenn prev pou montre so lexistans, parski li vre. Ena boukou bann dimoun dir, "Mwa, trouv mwa Allah existe." Mwa, mo ti rakont enn zenes ki zour la, dan Ramadan la. Li avoy mwa mesaz, li dir, "Trouv mwa ki Allah existe." Zenes Mousalman ki grandi dan lakaz tawhid. E mo telefonn so mama, so mama koumans plore avek mwa. Li dir, "Wi, li dir, li pou konverti mwa, li pou pa vinn ate." Ziska sa pwin la, li dir, "Twa, ki mo pou al ekout enn fou, enn bedwin fou dan dezer?" Sa kalite la, li kler. Sa ler la, li bien blese. So mama nepli kone ki pou fer. E ki arive? Perdi, perdi. Allahu Akbar. Pe dir mwa, prouv Allah, prouve ki Allah existe. Bizin prouv so lexistans. Limem, li enn prev ki tou existe. Limem, li le vre. Li enn al-haq. Li vre. E ki mo bizin prouv? Laverite bizin prouve sa. Laverite bizin prouve sa, bizin prev pou laverite. Pa bizin prev sa. Koumsa, ena enn gran imam, enn fwa, mo pa rapel so nom, petet Imam Al-Asqalani, mo pa si mo rapel so nom bien. Li rant dan enn landrwa, sa imam la, li dir ki ena 1000 prev ki Allah existe. Ena 1000 prev ki Allah existe. E li rant dan sa landrwa la, tou dimoun pe antour li, pe anvi tann sa bann prev la. Ti ena enn vie dadi, enn vie bolfam, tann sa, extra zoli sa. Ti ena enn vie bolfam. Li vini, li dir, "Mo anvi zwenn sa imam la." Sa imam vini devan. Li dir, "Ou mem ki ou pe dir ki ou ena 1000 prev lor lexistans Allah?" Li dir, "Wi, naam, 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 bien sir. Mo ena 1000 prev ki Allah existe." Alor, li dir koumsa, si to ena 1000 prev, vedir ki to ti ena 1000 dout. Subhanallah. E li gagn sa kalite kalot ar lipie la avek sa madam la. Se enn kalot ar lipie, sa, hein? Normalman, se mwa, to kone, kan to dir, non, mo bat bann kalot ar lipie, ti pou swiv, ti pou inpe pli mwin douloure. Imam la, sa ler la, li al so lakaz, li plore, deziem parol, li dir, "Ah, mo ti a swete, mo ti a swete mor lor aqida sa madam la." Allah. Sa mo ti a swete ena enn aqida, ena enn konsepsion.